Ning barpa ng thek, apo lapen aso lapen karjong kang thir, amen pen, amen. Niligicing hon par korte lapening jiratum, pini, ilitum, Nazareth ahem arit kang thir, ahem maripo, atheke Joseph kang thir, arni ke the si, katalon katali. Lasi nili nang lidum kadok veya phat ning arong parpik pen, kardom nang chipila, kardom. Piniar ni aphan ilitum Bible kaporhi ang deng son thom ingvai lo aprangsia kaporhi ke Samuel akitab hinia bang pensi ke endam ang deng pitroksi ang deng so pli pen po an lapen krehini pen krepli an lapen krethra labang so ang kung along arnam Nathan aphan David along toil lapen alang lipan lapuson si papitan dam lo o David nang lile arnam aphan hem ki kimpi nang jia bangka li tang ho bonta ning oiri nang li recho ang thun ke flut ple mo ta flut ple julap puson alam si Nathan David recho aphan thandam la David recho ang thun flut ple non la so ang thun ki flut ple det alam hempu Jesu Christ pensi cekok la mo ilitum Bible porhi dampo atheke kethom Bible ka porhi abang berita ki me Matthew ketok ateng hempu berita ki me ang deng pi si ang deng so kretrok ang deng so krener kepening korai si lapen ing korapli alam hadak si ilitum labang so alam nang kacekok alam porhi po labang so ang bong hinia ka porhi do hinia ka porhi bangke Paul sangho kang thir Roma sora tumaphan ketok akido pensi endam lo ang deng pi pli ang deng so kregetom ang deng so kretrok pen krener kep lapen ingkoy rahinian lapen labang so ang kung along arnam Abraham aphan alang li hukum hora ke kroy apot le ahok bang pu kalakha kali pusi Paul ki pu bonta alang li ke kroy ke the o apot ke kroy ke the o apot si Abraham aphan arnam ahok abang pu kalakha ahok abang ahok pet abang lapuson abang ke kumat la donatum ahok pet abang pu si Joseph kang thir aphanta Bible along ke jong alang li lamjir ketok ong chet ni elong long ni laan si alang li men pinpur chot bonta laan vet along sita Joseph aphan ke alang li ke ahok pet amunit ahok pet abang pusi ke jong pini la alang li Joseph kang thir inut ahok pet abang aarni ke the si ilitum katalon Matthew ang deng pi isi ang deng so kretrok ingkora pli an lo lang dam lo tangte ilitum thek long po Joseph ke manghu mangram etlo atheke alang li kachipachor jipu aw korjang Nazareth arong aw korjang Mary arengang se det lo pusi alang li lam arjulong la
bonta alang li ke inut ke mesen abang apot meri aphan kapat thirak re dat ji aphan ti joy po alam pe ong elo pu si kamathalo thik la so hut alang li mang along alang li phan arna ma pherang ke nang chiklang lo la pen alang li phan la son si pulo o Joseph Maria phan nang hem ga che pon ji phere nang ne atheke alang li arna ma jakong pensi non oso aphili ka chupethe oso aphili alang li long arna ma jakong pensi nang kidu lasi nang li thang ka therak nang ji alam ta ve thang ka phere nang ji alam ta ve lasi phere re pin pen therik re pin pen manghu mangram re pin pen Maria phan nang li hem che ponnot lason a mang alang li thek long lo lasi Joseph kroi lo o lake arna makam to tangte chok pu si alang li Maria phan a hem che pon lo angke ilitum Bible por hi bom lo tangte chini po Jisu oso thi ha Bethlehem arong achar ilong achai nong aroy arlusi amahang nang thek la labang su aphan meresa kivi atum ta nang duk nang ardom lo la penaparta nihang anat thupen ke thek kere bang ke thom atum ta dam lo ing duk ardom dam lo la pen alang li tum ka chewan atilup chi pursi ser hijung jang thu alang li phan hodai la dan di chipila kupi ko son aw soma ilitum piniar ni ke chinilo alang li ka nut ka prekali hem phu Jesu Christ lo ilitum munir tuma phan nang ka pe jok aba ilitum munir tuma phan nang ka pe jok abang aphan Joseph kang thir si la melo Joseph kang thir Nazareth ahem arit ahem maripo arpu chichini pe me akam chichini pe mesi alang li pe meri nimso kang thir aphan la pen Jesu Christ aphan la na la hon lo kenang ji ason pi pedor lo do alang li tum aphan thek an pen un an pen alang li ing hon lo ahem arit chilang pe melo jola puson si Joseph ke klem an ke alang lita bang joka son si apian ke sarlo krilo la pen hem pu Jesu Christ arna marat arni arat nang le tanglo purat parorat surya tuma phan ke than nam jia phan hem pen barbia ko Joseph ke amek chilot la piniani alang li phan ilitum man ki pi peng ki pi la pen munit kang thir pu ke hokke alang li ke inut kang thir set amunit inut arna man ning ke hanga teng ke klem ke dam abang pinak apod lo mo ilitum cha thandam re re lo arnam David aphan pulo nang li le ni li phan hem nang ke kim pinang jia bang kali nang li sopo Solomon si kim ji bonta nang ning chi pe oi dadri nang li recho ang thun nang li recho ang thun fruit play David ke thilot lo asomara sumara tumta thiat lo bonta ang thun fruit play that si Joseph David akheya munit pen si hem pu Jesu Christ pirthe nang dolo alang li athege David akhey amunit ahem along si nang the nang ding lo jola puson ang ke hem pu Jesu Christ ke recho para recho alang li ke arnam la aposi alang li khey
a thekela David a kei are chu ang thun alang li pen a jok flute play that lo mo ta flute play lo jola puson si a prang a hut arnam ki pu mek alam non hem pu Jesu Christ pen nang chekok lo donatum ilitum kadoga veta ining ingthin mesen nang ji a hok pet nang ji Joseph kang thirta inut a hok pet abang man le alang li ta ka bor i si ke man le ilitum da bor i lo tangte Joseph kang thira son ing thir sen chi lapen a hok pet a munit man thek ji ilitum kadoga veta ki claim nang ji ke dam nang ji e methang arpudo Joseph ta amethang arpu chi chinilo alang li ke hemari polo kasi hem rit apiso aso ke nang ji ason alang li ri lo ri si pelong lo lapen Mary nimso kang thir lapen Jisu apan lame i long la nang litum sarmar tum ta ithe alam ning che bidam tha nang litum methang a hem a rit a hem mari po tum lo kasi nang li kam chi chini non nang li deng chi chini non nang li ke claim nang ji ar pu ko pi ko son ma chi chini non la hei ateng le nang litum claim pe me et non hem pu Jesu Christ nang litum a phan nang rap dun chi alang li phan le chiki non alang li phan le ning che the non alang li nang pi nang pedor dun si nang li tum methang a hem arit chelana i longpo an ke kam ke claim ke chi piduk nang ji la ke thek lor lo jui pong pen le kam e choki kali Joseph kang thir ta hem arit ka chelang chia phan baroi ke mati alang li ke ho thingpi akam alang li ke ot pen si e ben suki tebul ko pipilone la hei ki kim pen si alang li ta tangka maha long lo la pen la pen si alang li a hem arit chilang ila che pasilet le daila nang li tum sarmara tum doan ta Joseph along Charlie do not nang li tum akam chichini na arpu ka chichini pen le nang li tum adeng nang li tum ke claim nang ji akam claim petang na angke arnama nong ta thepo nang li tum a hem arita ing chopo mepo lapen nang li tum aphan bang arnam nang li tum asu nang piji su abor nang pi le putang te nang li tum arnam pen kelong au sumara tum aphan la me pe me tu lang pe me tu munit pe man tu arnam arni pachini tu pini ilitum Joseph kang thir arni ke thega talon hot la alang li Nazareth a hem a rit kang thir a hem mari po ke claim ke dam ki me alam kar ju long pen nang li tum ta ning che pa arong not la pen nilita Joseph ason claim ji ni hem ni rit che lang ji che la me ji pu mathak thip not arnama hir jume nang dodun ji la pen nang li tum claim ta thek ji claim ta unji Jesus Christ upon rona